La pluie s'abattait sur Barcelone comme une vengeance divine, transformant les ruelles étroites de la Ribera en un labyrinthe d'eau et de reflets tremblants. Amandine, les épaules voûtées sous son parapluie futile, trébucha sur une flaque qui éclaboussa ses bottes en cuir usé. Devant elle, une silhouette frêle, presque enfantine, se tenait immobile contre un mur lézardé, secouée de frissons violents. Sans réfléchir, elle ôta son manteau gris, encore tiède de la chaleur de son corps, et le posa sur les épaules de l'inconnu. « Prenez-le » murmura-t-elle d'une voix rauque. « Vous allez attraper la mort. » La jeune femme releva la tête. Ses yeux verts, dilatés par le froid et peut-être autre chose, une douleur plus profonde, croisèrent ceux d'Amandine. Un instant suspendu, comme si le temps pliait sous le poids de ce regard. Puis, d'une voix brisée qui semblait venir des abysses, « Merci. Mais je n'ai plus rien à perdre. » Ces mots, si simples, si absolus, transpercèrent Amandine comme une lame effilée. Elle recula d'un pas, le cœur battant à tout rompre, car dans cette phrase, dans ce timbre voilé, elle reconnut l'écho d'une voix qu'elle croyait enterrée depuis 10 ans. Isabelle. Sa Isabelle. Perdue dans un accident de voiture sur les routes sinueuses de la Costa Brava, emportant avec elle un amour que Amandine n'avait jamais su nommer pleinement. Amandine s'appelait Amandine Duval, une Française exilée à Barcelone depuis sa jeunesse, fuyant les convenances étouffantes de Paris pour les embruns salés de la Méditerranée. À 42 ans, elle dirigeait une petite galerie d'art dans le quartier gothique, un sanctuaire de toiles abstraites où les couleurs hurlaient ce que les mots taisaient. Son existence était un rituel solitaire, café noir au lever du soleil sur la plage de la Barceloneta, promenade vespérale le long de la Rambla, et des nuits hantées par le fantôme d'Isabelle. Elle s'était aimée follement. 10 ans plus tôt, dans une passion qui défiait les normes, 2 âmes rebelles entrelacées dans les draps froissés d'un appartement surplombant la mer. Isabelle, avec ses rires en cascade et ses mains tatouées de motifs celtiques, avait été son ancre. Puis, un soir d'hiver, le téléphone avait sonné. Accident mortel. Et avec elle, la petite Maëlle, âgée de 10 ans à l'époque, confiée à un père absent et à une famille espagnole rigide qui avait effacé Amandine de l'équation comme un trait de pinceau maladroit. Pourtant, ce soir-là, sous la pluie battante, la jeune femme qui serrait le manteau contre sa poitrine n'était plus une enfant. Maëlle. Amandine le sut avant même que les mots ne sortent. Les boucles blondes, héritage d'Isabelle, cascadaient en désordre sur ses épaules, le nez fin, légèrement retroussé, et ses yeux verts qui portaient la même tempête intérieure. Vous me rappelez quelqu'un ? Balbutia Amandine, la gorge nouée. Maëlle esquissa un sourire amer, ses lèvres pâles tremblant encore. Tout le monde dit ça. Ma mère aussi avait ses yeux ? Paraît-il. Isabelle. Elle est morte quand j'avais 10 ans. Vous la connaissiez ? Le monde bascula. Amandine s'appuya contre le mur, la pluie ruisselant sur son chemisier fin, ignorant le froid qui s'insinuait en elle. Connaître Isabelle ? C'était comme demander si le soleil connaît la mer. Leur histoire avait été un tourbillon, rencontré lors d'une exposition à Madrid. 2 étrangères dans une foule d'artistes. Elles avaient dansé jusqu'à l'aube dans un bar enfumé du Malazana. Isabelle, alors trentenaire, divorcée d'un mariage hétéronormé qu'elle avait fui comme une prison,
avait vu en Amandine une liberté qu'elle aspirait à embrasser. Leur amour, charnel et spirituel, avait été un acte de rébellion. Des nuits où leur corps se mêlait dans la lumière tamisée des bougies. Des murmures de promesses éternelles échangées sous les étoiles de la Sierra Nevada. Mais la vie, cruelle, avait imposé ses chaînes. La famille d'Isabelle, traditionnaliste jusqu'à l'os, avait menacé de la priver de Maël si elle assumait publiquement son orientation. Isabelle avait choisi le silence. Et Amandine, blessée, avait fui vers Barcelone, emportant le poids d'un adieu non dit. Oui. Je la connaissais, répondit enfin Amandine, la voix étreinte par l'émotion. Mieux que quiconque. Maël fronça les sourcils. Un mélange de curiosité et de méfiance dans son regard. Elle avait 20 ans maintenant. Une silhouette élancée moulée dans un jean délavé et un pull trop grand. Des piercings discrets aux oreilles qui trahissaient une rébellion juvénile. Étudiante en beaux-arts à l'université de Barcelone, elle vivait dans un squat du Raval, fuyant une famille qui l'étouffait autant qu'elle l'avait étouffé sa mère. Vraiment ? Racontez-moi. Personne ne parle jamais d'elle. Mon père dit que c'était une erreur. Un accident de parcours. Mais je sais qu'il y avait plus. Elles s'abritèrent dans un café minuscule. Elle petit bar. Niché au coin d'une ruelle où l'odeur de churros frits se mêlait à celle de la pluie. Amandine commanda 2 chocolats chauds. Ses mains tremblantes autour de la tasse fumante. Maël, enveloppée dans le manteau qui lui arrivait aux genoux, écoutait. Les yeux rivés sur elle comme si elle dévorait chaque syllabe. Amandine parla. D'abord hésitante. Puis avec une urgence cathartique. Les promenades main dans la main sur la plage de Sitges. Les disputes passionnées sur l'art et la vie. Les caresses volées dans les alcôves des musées du Prado. Elle omit les détails les plus intimes. Ces nuits où Isabelle murmurait « Je t'aime » contre sa peau. Mais le ton. La lumière dans ses yeux sombres. Disait tout. Maël buvait ses paroles. Une larme roulant sur sa joue sans qu'elle s'en rende compte. Elle était lesbienne, demanda-t-elle soudain. La voix à un fil tendu. Amandine hocha la tête. Oui. Et elle vous aimait plus que tout. Dehors, la pluie s'apaisait en une bruine mélancolique. Mais à l'intérieur, une tempête naissait. Maël posa sa main sur celle d'Amandine. Un geste spontané, chargé d'une électricité inattendue. Restez avec moi ce soir. Je ne veux pas rentrer chez eux. Amandine hésita. Le cœur déchiré entre le passé et cet appel du présent. Mais comment refuser ? Cette jeune femme, fruit de l'amour d'Isabelle, était un pont vers l'absente. Elles marchèrent ensemble vers l'appartement d'Amandine. Un loft aux murs blancs orné de toiles expressionnistes, dominant le port. La nuit les enveloppa comme un manteau plus doux que celui abandonné sous la pluie. Au fil des jours suivants, une routine fragile s'installa. Maël revint, prétextant des cours, mais restant pour les dîners improvisés, paella aux fruits de mer achetés au marché de la Boqueria. Vin rouge de Priorat versé généreusement. Amandine, touchée par cette présence, se surprit à rire à nouveau, à partager des anecdotes sur Paris, sur les quais de la Seine où elle avait appris à peindre. Maël, avec son enthousiasme juvénile, dessinait sur des carnets froissés, capturant les traits d'Amandine dans des esquisses nerveuses. Vous avez les yeux d'une tempête ? Disait-elle. Comme maman. Ces mots, innocents,
ravivait en Amandine un feu qu'elle croyait éteint. Était-ce de l'amour filial? Ou quelque chose de plus trouble? Les regards s'attardaient. Les silences se chargeaient d'une tension palpable. Une soir, alors qu'elle regardait la mer depuis le balcon, Maëlle se tourna vers elle. Et si on recommençait? Pas pour elle, mais pour nous. Amandine recula. Le souffle court. Le passé et le présent se heurtaient. Violents. Dans sa poitrine. Pourtant, le destin, ce farceur espagnol, avait d'autres plans. Une lettre arriva, cachetée de cire rouge, de la part de la tante de Maëlle. Elena. Reviens, ou nous te couperons les vivres. Ton père est mourant. Maëlle blêmit, froissant le papier. Amandine, témoin muet, sentit le sol se dérober. La jeune femme n'était pas seulement une ombre d'Isabelle, elle portait ses fardeaux, ses secrets. Et dans cette vulnérabilité, Amandine vit poindre le danger, un amour naissant, condamné par les fantômes et les conventions. Les semaines s'écoulèrent comme les vagues paresseuses de la Méditerranée, léchant les rivages de leur relation naissante. Amandine et Maëlle s'enlacèrent dans une danse hésitante, faite de confidences chuchotées et de silences complices. Barcelone, avec ses mosaïques de Gaudí et ses plazas bruissantes, devint le décor de leur intimité. Elles erraient dans le parc Güell au lever du soleil, où les formes organiques des bancs serpentaient comme des corps enlacés. Maëlle, avec sa fougue de vingtenaire, traînait Amandine dans des bars lesbiens du Born, où la musique salsa se mêlait au rire libéré. Danse avec moi, criait-elle par-dessus le rythme, ses hanches ondulant avec une sensualité instinctive. Amandine, d'abord raide, se laissait emporter, ses mains trouvant la cambrure de Maëlle, un frisson la traversant comme une décharge électrique. Mais sous cette idylle, des fissures apparaissaient. Maëlle parlait peu de son père, un homme austère, banquier à Madrid, qui avait élevé sa fille dans l'ombre d'un deuil qu'il refusait d'honorer. Il dit que maman était une rêveuse. Une erreur. Mais je sais qu'elle était plus, une artiste. Une femme libre. Amandine hochait la tête, le cœur serré. Car elle connaissait la vérité amère, Isabelle avait sacrifié leur amour pour Maëlle, signant un pacte avec le diable familial pour garder la garde. Chaque soir, quand Maëlle s'endormait contre elle, Amandine caressait ses boucles, hantée par le spectre d'Isabelle. Était-ce de l'amour? Ou une profanation? Cette question la rongeait, comme un acide lent. Un après-midi d'octobre, alors que les feuilles des platanes jaunissaient le long du passec de Gracia, Maëlle annonça qu'elle devait rentrer à Madrid. Juste pour un week-end. Père veut me voir. Amandine sentit un froid l'envahir, plus glacial que la tramontane. Et si c'était un piège, murmura-t-elle, les doigts entrelacés aux siens sur la table du café où elle prenait leur petit déjeuner. Maëlle rit. Un son cristallin qui masquait mal son appréhension. Ne t'inquiète pas. Je reviens toujours à toi. Elles s'embrassèrent. Un baiser fiévreux, chargé de promesses et de peur. Amandine la regarda partir. Silhouette élancée dans le métro bondé. Un vide béant s'ouvrant en elle. Seule dans la galerie, Amandine se réfugia dans le travail. Une nouvelle exposition approchait, des toiles de Camille. Une artiste queer parisienne, explorant les thèmes de l'héritage amoureux. Tandis qu'elle accrochait les cadres, ses pensées vagabondaient vers Maëlle.
Leur première nuit ensemble avait été un feu d'artifice, après un dîner aux chandelles sur le balcon. Maël avait glissé ses doigts sous le chemisier d'Amandine, explorant sa peau avec une curiosité avide. « Laisse-moi te voir » avait-elle susurré. Toute. Amandine, vulnérable, s'était abandonnée, leur corps fusionnant dans une danse primitive, rythmée par les vagues lointaines. C'était de l'amour? Oui. Mais teinté d'une mélancolie française? Cette saudade ibérique imprégnée de l'élégance proustienne des regrets. Le week-end s'étira en une éternité. Des messages sporadiques de Maël, tout va bien. Il est faible. Mais il parle enfin. Puis. Silence. Le dimanche soir. La sonnette retentit. Amandine ouvrit. Le cœur en suspens. Pour trouver Maël sur le seuil. Les yeux rougis. Un sac à dos jeté négligemment à ses pieds. Il m'a tout dit. Lâcha-t-elle d'une voix hachée, avant de s'effondrer dans ses bras. Assise sur le sol du loft, entourée de toiles inachevées, Maël déversa le poison. Son père avait avoué, l'accident d'Isabelle n'était pas un simple destin cruel. Une dispute. Des mots violents sur son mode de vie. Et Isabelle, furieuse, avait pris la route trop vite, trop ivre de chagrin. Et toi, Amandine? Il sait pour toi. Il dit que tu étais la raison de sa folie. Que tu l'as volé à sa famille. Amandine pâlit. Un vertige la saisissant. Ainsi. Le fantôme n'était pas mort, il respirait. Tapi dans les non-dits. Il ment. Répondit-elle fermement. Mais sa voix tremblait. Ton père a toujours haï ce que nous étions. Maël secoua la tête. Des larmes coulant librement. Non. Il a montré des lettres. Celles de maman. Elle t'aimait. Oui. Mais elle regrettait. Elle disait que tu étais un feu trop vif. Qu'elle ne pouvait pas tout risquer pour toi. Les mots étaient des poignards. Tailla dans l'idylle qu'elles avaient tissée. Amandine se leva. Chancelante. Et fouilla dans une boîte enfouie sous son lit, les lettres d'Isabelle. Jaunies par le temps. Qu'elle relisait dans les nuits d'insomnie. Oui. Il y avait ces lignes, Amandine. Mon amour. Tu es ma muse. Mais Maël est mon encre. Pardonne-moi si je choisis la sécurité. La nuit fut un champ de bataille. Maël, blessé, accusait, tu m'as aimé pour elle. N'est-ce pas? Je suis juste un substitut. Amandine, les larmes aux yeux, protestait, non. C'est toi que je vois maintenant. Toi. Avec ta lumière propre. Elles s'embrassèrent malgré tout. Un baiser désespéré. Mélange de rage et de désir. Leurs corps se heurtant comme des vagues en tempête. Mais au matin, une fracture s'était creusée. Maël partit pour ses cours, laissant derrière elle un mot, j'ai besoin de temps. Ne m'appelle pas. Amandine erra dans Barcelone comme une âme en peine, cherchant refuge dans les églises gothiques où les vitraux filtraient une lumière divine. Elle croisa Helena, la tante, dans un marché aux puces du Raval. La femme. La cinquantaine austère, aux cheveux tirés en chignon sévère. La toisa avec dédain. Laissez Maël tranquille. Vous avez déjà détruit Isabelle. Ces mots, sifflés comme un venin, confirmèrent les peurs d'Amandine. Était-ce la vérité? Avait-elle
Par son amour intransigeant? Pousser Isabelle vers l'abîme? Le conflit s'envenima quand Maël cessa tout contact. Des semaines passèrent, rythmées par l'hiver qui s'installait, apportant avec lui des vents glaciaux du nord. Amandine, dévastée, annula l'exposition de Camille, se repliant dans son loft comme une huître blessée. Puis, un soir de Noël, alors que les lumières de la Sagrada Familia scintillaient au loin, son téléphone vibra. Un message de Maël, rendez-vous au même endroit. La Fontaine. Viens seule. Le cœur battant, Amandine enfila son manteau, celui-là même qu'elle avait offert des mois plus tôt, et courut sous la pluie fine. Là, sous les lanternes vacillantes, Maël l'attendait, plus belle que jamais dans une robe noire moulante, ses boucles domptées par un foulard. Mais son regard était dur, accusateur. J'ai vu mon père mourir, dit-elle sans préambule. Sur son lit. Il a confessé tout, il a payé un détective pour vous traquer. Pour effrayer maman. Il voulait la forcer à rentrer. L'accident. C'était sa faute? Indirectement. Amandine sentit le monde tourner. La trahison n'était pas la sienne, mais celle d'un homme brisé par ses propres préjugés. Maël s'approcha, sa main effleurant la joue d'Amandine. Et moi? J'ai fouillé dans ses affaires. J'ai trouvé des photos de vous deux. Tu n'as rien dit. Pourquoi? La vérité éclata comme un orage. Amandine avait eu pour protéger Maël, pour ne pas la charger du poids d'un passé toxique. Mais le silence avait semé le doute. J'avais peur de te perdre? Avoua-t-elle, la voix brisée. Peur que l'ombre d'Isabelle nous sépare. Maël pleura. Et dans ses larmes, le pardon germa. Elles s'enlacèrent sous la pluie. Un baiser scellant une réconciliation fragile. Mais le destin, ce cruel dramaturge, réservait encore son acte le plus sombre. Le printemps revint sur Barcelone avec une douceur trompeuse. Les jacarandas fleurissant en cascades violettes le long des avenues. Amandine et Maël, réconciliés, plongèrent dans une phase d'euphorie. Comme si le monde entier conspirait pour leur offrir une seconde chance. Elles voyageaient en train vers Valence, où les orangeraies embaumaient l'air d'une promesse sucrée. Dans le wagon brinque-ballant, Maël posait sa tête sur l'épaule d'Amandine, murmurant des rêves d'avenir, une vie ensemble? Peut-être à Paris? Dans un atelier baigné de lumière. On peindra le monde à notre image? Disait-elle, ses doigts traçant des motifs invisibles sur la peau de son amante. Amandine, apaisée, se laissait bercer, oubliant presque les ombres qui planaient. Mais les secrets, comme les racines des oliviers, s'enfoncent profond et ressurgissent imprévus. Un jour, lors d'une visite à la galerie, une femme entra, Sophia, une ancienne amie d'Isabelle, la quarantaine épanouie, aux cheveux roux flamboyants et au sourire carnassier. Amandine, ça fait une éternité. Elles s'embrassèrent sur les joues. Un rituel français teinté d'espagnol. Sophia, galeriste à Madrid, avait connu Isabelle dans ses années folles. J'ai entendu pour Maël. C'est intéressant. Son ton, mi-amusé mi-condamnant, fit frissonner Amandine. Au fil de la conversation, Sophia lâcha la bombe. Isabelle m'avait confié un secret. Avant l'accident. Maël n'est pas la fille de son ex-mari. C'est la tienne.
Adopté en secret? Pour masquer la vérité. Le sol se déroba sous Amandine. Elle s'effondra sur un tabouret. Le monde virevoltant en un kaléidoscope de couleurs vives d'étoiles environnantes. Adoptée? Isabelle avait-elle porté cet enfant d'un amour fugace? Ou pire, d'une insémination anonyme pour fonder une famille sans elle? Non, les souvenirs affluaient. Une nuit. À Madrid. Isabelle avait pleuré dans ses bras, « Je veux un enfant. Avec toi. Ou sans. » Mais la société. Elles avaient rêvé d'une vie alternative. Mais le courage avait manqué. Sofia, voyant son trouble, ajouta, « Elle voulait te le dire? » Mais la peur l'a retenue. Maëlle est ta fille? Amandine. Biologiquement? Via un donneur? Mais élevée dans le mensonge pour te protéger et se protéger. Amandine chassa Sofia, la porte claquant comme un couperet. Seule, elle fouilla ses archives mentales, reconstituant le puzzle. Maëlle, avec ses yeux vers les siens, pas ceux d'Isabelle qui étaient bleus. Les boucles blondes, héritage d'une lignée française qu'Amandine portait. Le choc se mua en nausée. Leur amour, si pur en surface, reposait sur un inceste involontaire? Un tabou shakespearien drapé de non-dits. Comment affronter Maëlle? Comment briser cette bulle de tendresse? Elle choisit le silence. D'abord. Mais il rongeait comme un cancer. Lors d'un dîner romantique au restaurant Aix-en-Pagnet, niché dans le borne, où les murs suintaient d'histoire, Maëlle sentit le malaise. Qu'est-ce qui ne va pas? Tu es distante depuis des jours. Amandine, le vin âpre sur la langue, hésita. Puis, les mots jaillirent, Sofia est venue. Elle m'a dit pour toi. Pour nous. Tu es ma fille. Le silence qui suivit fut assourdissant, plus fort que le brouhaha des convives. Maëlle blêmit, sa fourchette tombant avec un tintement cristallin. Quoi? C'est absurde. Maman. Isabelle. Mais le doute s'insinua. Poison lent. Maëlle se leva, renversant sa chaise, et s'enfuit dans la nuit barcelonaise. Les jours suivants furent un enfer. Maëlle disparut. Son téléphone muet. Son appartement au Raval vide. Amandine, folle d'inquiétude, arpenta les rues, interrogeant amis et connaissances. Elle croisa Elena à nouveau. Kirikana, vous récoltez ce que vous avez semé. Maëlle est partie à Madrid. Chez des cousins. Laissez-la guérir de votre poison. La trahison culmina quand Amandine reçut un paquet, les carnets de Maëlle, remplis de dessins d'elle deux, déchirés en lambeaux. Accompagnés d'une note, c'était un mensonge. Tout. Ne me cherche pas. Dévastée. Amandine sombra. Elle ferma la galerie. Erra comme un spectre dans les allées du marché de San Josep, où les étals croulaient sous les produits frais mais ne comblaient pas le vide. Les nuits étaient pires, rêves où Isabelle et Maëlle fusionnaient en une figure accusatrice, pointant du doigt son égoïsme. Était-ce sa faute? Avait-elle, par son amour possessif, détruit 2 générations? Un soir, au bord du gouffre, elle composa le numéro de Sofia. Aidez-moi. Dites-moi la vérité. Sofia. Adoucie par la distance. Avoua, le secret était vrai, mais incomplet.
Isabelle avait choisi un donneur anonyme, inspiré des traits d'Amandine, pour créer un lien symbolique. Ce n'était pas pour te piéger, mais pour te garder en vie dans Maël. Armée de cette nuance, Amandine prit le train pour Madrid. La ville, avec ses boulevards larges et ses palais austères, l'oppressait comme un corset. Elle traqua Maël via des contacts communs, aboutissant à un petit appartement dans le quartier de Chambry. Frappant à la porte, le cœur en miettes, elle fut accueillie par un regard hostile. Maël, amaigrie, les traits tirés, la laissa entrer par pitié. « Pourquoi es-tu venue ? Pour réparer ton inceste ?» Les mots étaient des gifles. Amandine pleura, s'agenouillant presque. Ce n'était pas voulu. Isabelle voulait nous unir, pas nous maudire. Et moi, je t'aime pour toi, pas pour elle. La confrontation dura des heures. Un duel verbal où les émotions jaillissaient comme des geysers. Maël hurla sa rage, la trahison de sa mère, le mensonge de son père, l'amour tabou qui l'avait piégé. J'ai cru que c'était pur. Notre histoire. Mais c'est souillé. Tordu. Amandine. Brisé. Contrat, l'amour n'est pas souillé. Il est humain. Imparfait. Comme nous. À l'aube. Épuisée. Elle s'en lacère. Non en amante. Mais en âme blessée cherchant le pardon. Maël murmura, « Je ne sais pas si je pourrais t'aimer comme avant. Mais je ne veux pas te haïr. » Le retour à Barcelone fut un exil volontaire. Leur relation muta, plus de baisers fiévreux. Mais des conversations profondes. Des promenades silencieuses où les mots n'étaient pas nécessaires. Amandine rouvrit la galerie, y intégrant des œuvres de Maël, des toiles abstraites explorant le deuil et la renaissance. Pourtant, le chaos guettait, tapis dans l'ombre. L'été enveloppa Barcelone d'une chaleur languide, transformant les plazas en fours où les fontaines chantaient des litanies apaisantes. Amandine et Maël, dans cette nouvelle normalité, naviguaient les eaux troubles de leurs liens recomposés. Mère et fille, amantes repenties, l'ambiguïté les rongeait. Mais elle forgeait aussi une intimité plus profonde, tissée de vulnérabilité. Elle parlait d'Isabelle sans phare, les rires, les faiblesses, les choix déchirants. Maël, apaisée, commença à peindre avec une ferveur nouvelle, ses toiles criant la libération. « C'est grâce à toi, » disait-elle, posant un baiser chaste sur la joue d'Amandine. « Tu m'as rendu ma mère. Et moi-même. » Mais le passé, ce vampire insatiable, revint mordre. Une lettre anonyme glissa sous la porte du loft, des photos granuleuses d'Amandine et Isabelle, volées lors d'un voyage à Séville, accompagnées d'une menace, révéler la vérité sur l'accident, ou Maël apprendra le reste. Signé, un initial, E. Elena. La tante, aigrie par la mort de son frère, cherchait vengeance. Accusant Amandine d'avoir indirectement causé le crash en corrompant Isabelle. Le chantage culmina lors d'une exposition commune à la galerie, au milieu des invités. Elena surgit, brandissant un dossier. Cette femme a tué ma belle-sœur. Par jalousie. Par perversion. Les murmures s'amplifièrent. Un scandale naissant comme un feu de paille. Maël, pâle comme un linceul, affronta sa tante, assez. Père a confessé sur son lit de mort. C'était lui.
Le poison? Mais Helena, hystérique, révéla le coup de grâce. Et Maëlle? Pas la fille de qui tu crois. Isabelle a menti. C'est la mienne? Confiée en secret pour éviter le déshonneur familial. Le mensonge s'effondra comme un château de cartes. Test ADN? Confidences arrachées, la vérité était plus nuancée. Maëlle était bien la fille biologique d'Isabelle et d'un donneur. Mais Helena avait aidé à l'élever en douce, couvrant les traces pour protéger l'honneur. La trahison familiale éclata. Un maelstrom de cris et de pleurs dans la galerie bondée. Amandine, au centre de la tourmente, choisit l'exil. Elle protégea Maëlle en prenant la faute sur elle. C'était mon amour qui a brisé Isabelle. Laissez-la en paix. La police intervint, enquêtant sur l'accident réouvert. Mais les preuves manquaient. Helena fut internée pour instabilité, son venin se retournant contre elle. Maëlle, dévastée par ces révélations en cascade, s'effondra dans les bras d'Amandine. Tout est faux. Qui suis-je? Murmura-t-elle. Brisée. Leur étreinte, cette fois, fut pure, un amour inconditionnel, au-delà des chairs et des tabous, un lien spirituel forgé dans le feu. Le dénouement vint avec l'automne, doux et mélancolique. Amandine et Maëlle décidèrent de partir, un voyage en France, vers les vignobles de Bordeaux, où Amandine avait des racines. Sur le TGV filant à travers les Pyrénées, elles parlèrent d'avenir. Pas d'amante? Dit Maëlle, les yeux brillants. Mais famille. Toi et moi. Contre le monde. Amandine sourit. Un poids quittant ses épaules. Oui. Et Isabelle veillera sur nous. À Bordeaux, elles achetèrent une petite maison au volet bleu, entourée de ceps lourds de raisin. Maëlle reprit ses études en ligne. Peignant des séries sur la résilience queer, Amandine rouvrit une galerie modeste, exposant des artistes marginalisés. Le soir, assise sur le porche, un verre de vin à la main, elle regardait le soleil se coucher sur les collines. Tu m'as sauvée? Ce soir de pluie, dit Maëlle, la tête sur l'épaule d'Amandine. Celle-ci caressa ses boucles, le cœur rempli d'une paix humaniste. L'amour, dans sa forme la plus noble, n'était pas possession, mais libération. Isabelle, quelque part dans l'éther, approuvait peut-être, son esprit enfin apaisé. La vie, avec ses trahisons et ses rédemptions, continuait un roman français dans l'âme, écrit sur les pages infinies du temps. Et sous les étoiles bordelaises, mère et fille ou sœur d'âme trouvèrent, dans le silence complice, une fin non pas heureuse au sens banal, mais profondément humaine, celle d'un amour qui transcende les chaînes, fleurissant dans la vulnérabilité partagée.